Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hai, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara dhoilla bodhoilla plan goríyore Rohingya koumor uore zulum gorédde iínoddá, Mog bagiye Bangladeshi ókkolore dóri dóriyore wafes dedde híin ar Rohingya koumor kemor mazé soledde hálot ar Rohingya ókkolor babote Bangladeshi national ókkolor kessú mocowarar babote onorar muúntu hoiyum buli acá gorí. Aijja ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanore kobza goijjé buli hoi, mehénnot goríyore, nizor jan kurban goríyore, endilla Arkanore kobza gorí tara hókumot gorér buli hoiyóre, Rohingya koum ziín asé, ítarare lagatar zulum ottasari ókkol gorér, Arkanottún bair gorí dibolla kucíc gorér, din bodin Rohingyar fara fara Mog bagir torfóttun zulumor hódor bare gorí dedde, yiánor yó zana zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol Butidongor mazé niyalai diyóre, bilor mazé endilla zaga gorí diyé, e Rohingya hítarattún honó hamó nai, ítara lorasora yó gorí nofarer, háiti loiti beca beci muckilati hálot loiyóre samna gora foredde, héndilla Rohingya híinore bilot dileyó, ziín Mog bagi asé, ítara sairó dhakottún fára diyóre endilla raké, baade Mog bagi 10 zon óile Rohingya 15 zon fára diya fore, híinore song goríbolla, hás goríyore Rohingya koumore endilla songor tole kura raikké fán goríyore endilla gorí zindigi gorabar. Ar ziín niki Rohingya ókkol endilla bilor mazé zindigi gorér, hítara honókkade ham goittó zaito sailé Mog bagiye zaito noder. Ar Rohingya ókkol endilla sual goillé, añára zodi ham nogoillé háiyum ki, héen hoiyóre sual gorédde óite gile tuáñra há noforér, tuáñra meri há, osódi táki nofaródde óite gile mori zogói, yáto Arkanottún niyoli zogói, yián añárar zomin, Bangali ókkolor zaga noó, héen hoiyóre endilla galali ókkol gorédde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar fúañti fúañti ziín Rohingyar nojuwan fuain ókkol asé, ítarare tarar héçe training dibolla buli hoiyóre farattún sai saiyóre tara lizar goidde yiánore dahá zar. Ar ziín niki ziyól hánar loi giyé ítarare hódor bare zulum ókkol gorér, ar training dito liza de héçe yó tuáñra kalla ókkol buli hoi, honókkade sóiyi zimmadari node, tarar ziín niki fundai gorí fare, ítarare zimmadari di koumore zulum gorédde hítare endilla power bec goríyore de, zendilla Bormar military ókkolor mazé zeto public ókkolore bec mari fare, ethnic ziín niki minority asé de ítarare bec fara furai di fare, ítarare endilla rathut usol tokkar goríyore de, yáni ki ítare power bec gorí di usol tokkar zimmadari di, yáyo Mog bagiye Rohingya koumor bútore ziín niki Mog bagi goillé, ítara ze Rohingya koumore zulum bec gorí fare, ar Mog bagir fundai gorí fare, ítare power de, ar ítare bála goríyore taalukat gore, zen tara niki endilla niyom mutabek sole, ítarare hoddúa, zuta fusa, baade bát rada, iínore de buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole hoódde dahá zar. Ettu beca beci Rohingya ókkol dáile goiyó, Bammar uore zulum ottasari gorónor zoriya ódode wafes Mog bagir héçe zoó fore buli hoiyóre Rohingya ókkole hoór. Ar ziín niki Rohingya ókkolore ódode Arkanottún sáraibolla buliyóre nojuwan ókkolore endilla Bammattún thiañ loiyóre oinno decór mazé foóñsaibar tara hamó gore. Ziín Mog bagi asé ítara saikel loiyóre Yengu foóñsa, Yenguttú endilla rasta rasta ziín tarar alliance asé de PDF, baade oinno ethnic minority-r ziín átiyar dóijje de asé, Mog bagile zedún gom asé, ítara tobka tobka endilla thiañ hái háiyore Malaysia foóñsa de endilla. Zen tarattú niki thiañ no fai, ítarare kuñda diyóre mara dóra goré de, ínore endilla social media mazé video uggúa dahá zar, íbaré endilla Mog bagiye gorédde eén hoiyóre ARSAr supporter ókkole endilla lekér eén hoi, golot information ókkol lekér buli hoi Arkan Express News or torfóttu hoór. Yáni Rohingya koumoré zulum gorédde híin abas tulíle híin bóle ARSAr supporter buli hoi, Aung Kyaw Moe media asé dé, íbar torfóttun hoódde yiánoré dahá zar, te zendilla óuk goi, yáni Arkanor mazé zulum goillé, Rohingya ókkoloré kotol goillé, híinoré marer kiyá eén hoiyóre Rohingya koum honóggua zodi abas tulé leké dóite gilé, itará ARSAr supporter ókkol koumor bútore fózzat óibolla itará kucíc gorédde endilla óiye dé noó, eén hoiyóre itará sábut goríbolla Mog bagiré bekosúr banaibólla buliyóre kucíc ókkol gorédde. Yíanolla Allar itarar uore laánot goríbolla hárek zone dua goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé mozlum hudúne duk fadde, híinor zodi abas tulíle eçe amottú endilla gorédde yían mitháibolla kucíc gorédde óile itará yó furafur dhabol hosurwar. Ar endilla media iínor zimmadar ókkol yó hás gorí Rohingya ókkoloré Malaysia foóñsonor mazé dalali gorédde, yíanor yó endilla butorko hóbor mutabek dahá zar. Ehá, ziín niki Bangladeshi ókkol doriyar mazé mas saitó zade héçe yó Mog bagiye siri góli Bangladeshi zailla ókkol dóri dóriyóre lizai 2 mac, 3 mac, 4 mac endilla endilla kudar mazé diyóre raké. Ar endilla raikké dé héttun ziín Mog bagi ókkol asé hítara goto hailla 55 zon foijjonto Bangladeshi ziín niki BGB asé, itarar átor mazé 16 tarík Epril 2025 or din, dinor duijja Bangladecor ziín niki BGB asé, itararé gosái diyé buli hoi Bangladecor Daily Star News or mazé leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar hítararé Teknafor ziyán niki Sundori Fara dháke Teknafor da Bormar sódori gorédde ziyán niki ful asé, biris asé, yíanottún endilla duijja BGB r átor mazé Mog bagir torfóttun gosái diyé buli hoi, ziyán niki 2 lombor Bangladecor BGB r gáñthi théyimmu diba 2 lombor Muhammod Ashikur Rahman hoóde íbar torfóttun media ókkoloré hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar endilla Bangladeshi ziín niki zailla ókkol gosái diyé íinoré Mog bagiye zaga bo zagattún dóriyóre loigil goi but tut íin endilla ehón wabes ainné. Ar Bangladeshi Mog bagilla bálai goillé yó Mog bagiye din bodin Bangladeshi ókkole endilla tará mas nosailé ki saibó, tará duk gorí háde manúic hísabe taráre dóriyóre lizonot tarár honó ekkán faida nái, bos bana Mog bagir dhor border or hañsar mazé rakíbolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá ziín niki Rohingyar kemp asé, iínor mazé yó daháit ókkol átiyar dóijje dé fathi itarar torfóttun Rohingya koumor uore becá beci hódor baáre dhor ókkol foida goríyóre raikké, endilla nodhora dé íinoré kidnap gorér, ar dhoilla bodhoilla torika loiyóre thiañ foicá hamadde yíanor yó dahá zar. Ar zedún niki endilla átiyar dóijje dé hítarar fothu baade fura detail tákile yó endilla bonnai gorér hoibó buli córom hísabe taráre goittó mone nohór, detail or sáte reveal goittó mone nohór. Yíanolla tuáñra Allar waste sóiyi torikar mazé aizó goi, nizor ziyán niki koumor muúntu abas diyó dé hókolla buli hoiyóre, híba mutabek aiyóre koumolla ham goríba buli acá gorír. Ar ziín niki endilla training or namor mazé baade skill development or namor mazé, elómor namor mazé, endilla ziín niki international NGO ókkol asé, itará becá beci foicá ókkol duniyattún usúl gorér, kintu Rohingya koumoré development skill, baade programming skill, endilla hamor training ókkol híin der buli hoilé yó taráre training or mazé list loiyóre, bos bana fothu mariyóre, taráre wapes durai de honó ekkán training ókkol sáf gorí de den nái. Bos bana zen tará training fura gorí, itará yó honó ekkán ham fade nái, kintu Arkanor mazé zaiyóre tará zindigi tará torki gorí faribó buli hoi duniyar kessú bálai maincé endilla thiañ foicá der, kintu zen tará training der, itará training cúndor gorí no der, ar Rohingya ókkol yó sóiyi skill no far buli hoiyóre yó hoór. Kiyólla hoilé aijja Rohingya koum zodi skilled óito, yáni tojurubakar ola óito buli duniyaiye Ruáingga koumoré resettlement program doiyóre lizaito goi. Kiyólla hoilé duniyattún endilla ham goré ókkol bicí lage, ze manúiccúaye ham zane, manúic íbaré kompani híine lizaito de. Kintu Ruáingga koumottún honókkán skills nai, bot bana zal, al, baade kéti, iín de hísafe híinolla buliyóre Ruáingga ókkolóre noniza. Ar skill development ziín asé, iínor programor nam loiyóre kintu NGO ókkole tiañ miliyon miliyon hábele Ruáingga ókkole honókkán torki ódde dahá nozar buli hoiyóre, becadiya Ruáingga ókkole endilla kemottún hoódde yíanor yó zana za. Eha, ziín niki Ruáingga ókkolor hálot asé, iínoré duniyaiye yó honókkán fáisala gorí nofaribó, Ruáingga koumor kismotoré Ruáingga koume banai faribó de, eén hoiyóre uggúa Bangladeshi, yáni uggúa zatiyotir lidaror torfóttun midiya ókkolor sualor juab diyé de ettún zana giyé, uggúa Bangladeshi bái íbaye Folostinor edde ar Arkanor ziín niki mamela asé, iínoré sáth doite gilé endilla dinigín ek kurilla, ar añára ziín niki demand gorí, yáto fáisala gorí, híin añárar átor mazé asé de, añára endilla musolman de hísafe kafere honó ottót musolmanor bálai nosaibó. Ar Ruáingga koumor uore endilla histori mutabek beca beci zulum gorí aiyér de, héndilla genocide ziín niki asé, iínoré bos tará musolman de híanolla buliyóre musolmanor dinottún hótom ói zaibou óilla tará kucíc gorédde. Ar ziín niki Buddhist ókkol, Hindu ókkol, Christian ókkol ziín niki asé, ítararé honókkán nogorér, tuáñra beggúne dekór, bos musolman de yíanolla buliyóre zati hótom gorí félaiyé, eén hoiyóre yó hoiyé, aró híbar torfóttun hoódde, duniya ki ammare hás goríyóre UN notákite, UN yó honókkán goríbo de nái. Musolmanolla UN e honó ottót kessú nogoríbo, kiyólla hoilé UN hoóde híinoré Yuhúdi ókkole ar oinno zati ókkole kobza goríyóre rakí diyé, ar UN boni baade lakalaki manúic ókkol ódode moijjede asé, kintu híinot UN e kessú nogoré, zendilla Iranot, Irakot, Afganistanot, Rwandat, baade endilla beca beci zaga ókkolor mazé manúic moijjé, UN e hítararé basai faijjé né. Yíanolla ziín niki ethnic koum ókkol asé, itarar babote añí hoóidde no, añára dhikká goríyóre hoóidde no, honó ottót añí dhikká goríyóre nohói, kintu hítara dhikká gorí arekkán ham gorédde dahá zar. Ar iínoré zodi cúndor gorí goittó buliyóre añí biccác zaitam, kintu tará honókkán zatiyoti óile bodhor gorí gorí féle, tará endilla musolmanor óile fagai fagaiyóre bos bana duniyar muúntu siyasot kélai kélaiyóre boi táke. Ar yíanolla buliyóre añí Ruáingga koum ziín niki asé, itarálla ekkán hotá hoóidde honnán hoilé, tuáñra Ruáingga ziín niki asó, ítara Allaré manot dóite gilé, Allar Kuranoré manot dóite gilé, ar yíanor mazé tuáñra duniyar support olla buliyóre, duniyar buskalla buliyóre, duniyar attókolla buliyóre tuáñra entezar goríyóre acá gorí notáikko. Kiyólla hoilé, tuáñra Ruáingga ziín niki asé, itaráre insáni hátere añára tuáñraré Bangladecót sára diyé dé, kintu Ruáingga ókkolóttu nizor zominot, nizor decór mazé wafes zaa foribó, ar tuáñrar zomin hámicalla eçé no, tuáñrar zomin hámicalla Arkanot, tuáñrar gór, tuáñrar bari, tuáñrar zomin, tuáñrar hók tuáñrattún luwa foribó dé, honikka nodibó, tuáñrar kismotoré tuáñrattún bana foribó. Ar duniyar UN ziín niki asé, ibár Secretary General zibá niki asé, ibá Antonio Guterres, ruzar mazé aiyóre, kemor mazé fúañti iftari goijjé dé, héçe udún hotá hoiyé dé iín hondilla hoódde dekíle, ek lombor mazé ítar torfóttun hoódde, Ruáinggar mabelaré hál goríte dhákor dec ziín niki asé, iínoré ata Bormáre pressure diya foribó Ruáingga ókkolóre loibolla. Ar ziín niki átiyar dóijje de party asé, iínoré yó pressure diya foribó. Zendilla niki India, Malaysia, Lao, baade Thailand, ziín niki asé, itarattún pressure diya foribó, en boddo digile, itara honó tommare pressure no dibo, kiyólla hín Rohingya Musolman de yíanolla, ar lagatar Bormar military sáñti der, Buddhist ókkolor sáñti der, ar ASEAN dece yó honó tommare pressure Bormar hókumotoré no dibo, ar no de de yíanolla na aijja Rohingya koume genocide háiye. Ossó zodi tara zodi endilla hoitó, "Ei tuáñra iín ki gorór, tuáñra decitta manúic fúdunore tuáñra iín ki gorór, tuáñra genocide no goijjó, tuáñrar zominor mazé hár uggúa manúic ek kudilla goríyoré rakó, tuáñra ziín niki kotol am goró, iínoré no goijjó, gorót dóite gile añára iínoré dóriyum, yáto endilla goríyoré hoitó buli aijja no hoitó." Dui lombor or mazé UN Secretary General Bangladecót bos aiccé de 3 dollar loiyóre uggúa manúic ek mac foijjonto soli faribó né no faribó, híinor babote aiccé né en hoiyé de uggúa. Tin lombor or mazé, ziín niki Rohingya ókkol wafes zaito saá de hían añára beggúne zani en hoiyóre UN Secretary General or torfóttun hoiyé, kintu Secretary General or torfóttun ze hotágin hoiyé, híba uggúa duniyar leader, ar duniyar olor ore fakra de endilla uggúa manúic, ar híbar torfóttun hoiyé de híin loiyóre añí beca beci ocánti óiyi, kiyólla hoilé ite zodi saidde óite gile, "E Borma, tui iín ki gorór? Tor decitta manúicoré tui etodin foijjonto gúrai gúraiyóre rakí dór, tor decitta maincóre tottún hámakáli za foribó, yián tor zimmadari, no goródde óite gile duniyaiye tor zimmadari yián cíkaibo," en hoiyóre hoi faittó. Kintu zaga iín ammare nizor gór, nizor códori, nizor zomin, nizor alca zedún niki asé, iínore tuáñra kúciye kúciye gorí faribá. Tuáñra zodi nizor zominolla kucíc goródde óite gile, tuáñrattún zindegi bañcár tole gorónnan zorurot no. Ar Rohingya koum ziín niki asé, híinore ehón endilla busy time ammar gorí diyé de, ítarare ziín niki dalal ókkol asé, ítara oinno mikká foóñsaibo buli hoi dalali goríyoré, tarattún thiañ hár, bammar, cis bis ze kessú asé, baijja taijja háiyoré, engorí kessú ye hámar, ar kessúre endilla tablet besa kin ammare lagai de felaiyé, endilla dhoilla bodhoilla fosat loiyóre, Rohingya koumore muckilati hálot ammare felai der, ar dukkór kuwa ammare felai der, jahannam ammare foóñsai de fán goríyoré der, baade héndilla goríyoré iín ódode tara din Rohingya koumor uore zulum goijjé, itarar rasta híinore goijjé de. Yiánolla ar hodún ziín niki Rohingyar kemp ammar ulama ókkol, moloi ókkol asé, ítara tikka keéngorí fidibo, baade kurta keéngorí fidibo, iínore cíkar. Iín beca beci ocántir hotá. Tará zodi musolmanor ziín niki tour torika ókkol asé, iínore cíka foittó. Yáni sáhaba ekram ókkole Modina ammare hon torika loiyóre zindigi goijjé, Mokkare hon torika loiyóre wafes giya goijjé, iínor babote tarattún cíka foittó, hás goríyoré musolmani torika. Ar ziín niki duniyati ammare hás gorí ítara zodi nizor dinore zodi follow no goródde óite gile, nizor din mutabek no solodde óite gile, duniyati aiyé ek din hámaka Rohingya koum hoóde híin uggúa hóraf zat, filuk ar terrorist, ítarare duniyar ammare tákibar rasta di no faribó, ítara duniyar tákibar laikká no, en hoiyóre duniyaiye hámaka fáisala goríbo. Rohingya koume zodi torika ehón soledde íba loiyóre zadde óite gile. Ehá, ziín niki Bangladeshi ókkol asé, ítarar zominottún Bormar héçake hána finar modot goríbolla buliyóre endilla koridor uggúa banaibólla kucíc gorédde iín hána finar modot mani endilla tel, cis bis zedún niki asé, iínore foóñsaibo. Éçe boskár bútore Mog bagilla, gulir dana, boum ókkol, átiyar ókkol foóñsaibo de yián añára beggúne zani de hísabe Bangladecór zominore estemal gorí terrorist Mogolla buliyóre añára héndilla honó tommare ejazot di no faijjum buli hoi Bangladeci bái híbar torfóttun hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ar yiánolla Rohingyar mabola honikka hál goríbo de no, Rohingyar mabolare Rohingya koumottún mili zuliyóre himmotor sáte Allar hókumot dá nobir torikaré folo goríyoré zodi goródde óite gile Rohingya koume zomin ó faibo, hók ó faibo, ar nizor izzot ó kaim rakí faribó, duniyaiye yó hóraf hoití 10 bar báfibo buli hoiyóre Bangladeshi bái híbar torfóttun hoiyé dé yíanor yó dahá. Añára Rohingyar hóbor gán saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé foóñsaité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.